Y dress up bo mes y bay come afo. Celebra un momento hunto, sin importa kico bo ta celebra, cu garantia semper riba calidad di cuminda di lama. Como cu Dia di Tata ta rapidamente acercando, reservacion pa e top restaurantnan ta yenando. No perde bo chance y reserva bo dia na Aruba su seafood restaurant, Driftwood. Driftwood ta specialisa den seafood fresco for di nos lama Caribense y a bira un di e spotnan favorito pa platonan Rubiano. Pisca fresco ta wordo gara diariamente pa e mesun propetarionan y ta perfectamente prepara pa e chef di talento local. Driftwood Restaurant ta ubica den centro di ciudad. For di nan menu amplio bo por disfruta di cuminda simplemente suculento, entre otro e camaron jumbo combina cu berdura y baked potato, un lobster divino, steak cu saus y mushroom of e delicioso filet di pisca sirbi cu aros y saus crioyo. For di e ambiente rústiko bo por disfrutá di e menú ku ta inkluí un variedat amplio di delisianan típiko di Aruba, manera nan sòpi tres strea òf nan plato di piská sirbí ku un dushi sous krioyo. Ademas, tur plato ta elaborá ku un toke arubiano kompañá ku e pan batí. Probechá awor ya ku Driftwood Restaurant tin un special pa Dia di Tata. Esaki ta enserá Un three course menu pa solamente 25 dòler. Driftwood situá na Knipstraat 34 ta habrí i ta kla pa sirbi tur nan klientenan for di sinku ora i media atardi te ku dies or di anochi. I spesialmente riba Dia di Tata nan ta habrí ya kaba for di diesun or i meinta te ku dies or i mei di anochi. Opta pa hasi papa su dia lo mas agradabel ku ta posibel na Driftwood Restaurant.